terangno nggih, kula di bab ini pancen macane kathah. Jadi wong nak seneng pangeran tenan, bahkan perangkatnya disiapkan sampai begitu. Lho kula nate diloro ibu kula, kowe mbek anak aja nganti ngono. Mari sok ben anak ngene-ngene. Ya kula nggih tetep mawon ngeten. Bukan saya muji anak saya mesti saleh mboten. Saya tahunya anak saya ini sudah sujud, sudah melafatkan kalimat thayyibah. Bagi saya ini spesial. Coba orang kafir puluhan tahun nganti Allah ngutus nabi. Tak warai nggih carane sampean syukur. Saiki Abu Jahal ku kafir puluhan tahun, Abu Lahab kafir puluhan tahun. Nganti Allah ngutus Rasulullah Muhammad ngelibatkan Jibril mau demi nglafatno tauhid. Artinya kekafiran ini mau dihilangkan sampai ngelibatno Muhammad, Jibril, Mikail dan beberapa malaikat. Mau ngilangno kekafiran ben do nglafatno la ilaha illallah. Tapi sekarang kalimat ini sudah jadi rutinitas. Saiki anak nglafatno la ilaha biasa. Sing ra biasa ku nak nyucup kue di depan umum terus takzim dikongkon nurut. Lah budak rak yo nurut. Manuk beo mbok ulang gak yo napa nurut. Asu nak mbok ulang gak utekem lho lemel. Nek sekedar nurut asu mbok ate yo nurut. Mbok sekali-kali obsesi kamu itu kalimat napa? Tauhid. Lah nek wis ngono iku disebut wa ja'alaha kalimatam baqiyatan fi aqibih. Sifat Ibrahim wong sing gawe kalimat tauhid diabadekno ditanamno ning anak-anake. Iku sirine kena apa aku hormat be anak. Tapi alhamdulillah bojo kula sakniki tak bombardir bendina tak omongi mulai mikir. Saya nak penyentak anak wedi. Wah ngono nang kualat jere. Wah iki rene wong apa. Kula iki syukur kula. Wedi be anak kula sing. Kula sing mulai dukung 1 2 ya mulai wonten guru-guru SD. Jogeman kamu anak kualat karo Gus Mbak. Niat dukung ora roh tapi mulai saat tanamkan paham sithik-sithik nak wani anak ki napa kualat ben darani aliran sesat Allah. Mbok wong mulai mikir anak mbek kowe hubungane apa coba. Misale mbok arane anak am iku kowe mau urun kelon kok ngaku iku anak. Gak terima ngeloni bojo untuk nikmat terus iku dadi anak. Kok iso anak alasane opo? Tetep iku kersane Allah, tetep iku asete pangeran. Mulane Nabi sinten Sayyidah Maryam kenapa jadi wali? Sayyidah Maryam jadi wali itu karena obsesinya satu. Inni nazartu laka ma fi batni muharraran fataqabbal minni innaka antas samiul alim. Jadi Nabi Zakaria napa jenenge Imron ya, Maryam niku Imron, ifqala timratu Imron, Rabbi inni nazartu laka ma fi batni muharraran. Ibuke Maryam dadi wali wedok iku gara-gara Gusti sing teng weteng kula niki saya nazarkan khusus untuk mengkhidmati agama engkau. Inni nazartu laka ma fi batni muharraran. Tentu bayangan dia karena jadi kiai itu harus lelaki dan harus soleh. Tapi barokah iku malah di anak Maryam. Bareng di anak Maryam rodok kecewa. Nah, itu kan masyhur kan. Inni nazartu laka ma fi batin muharraran fataqabbal minni innaka antas samiul alim. Falamma wada'atha qalat rabbi inni wada'tuha untha. Gusti wong kula kepengin anak kula ngitmai agama kok wedok. Walaysa dzakaru kal unsa. Tentu fungsinya cah wedok ora kaya cah lanang. Tapi wa semanten dia tidak lepas putus asa. Wa inni samaituha Maryama wa inni u'idzuha bika dzurriyyataha minasyaitonir rajim. Sudahlah Gusti gak apa-apa perempuan, tapi saya ingin perempuan yang enggak tergoda oleh setan, anak turune. Dalalah tenan Maryam dia anak Isa sing akan jadi legenda dalam mengawal agamane pangeran. Karena apa? Imron tidak pernah melihat itu anaknya, tapi nazartu laka ma fi batni muharraran. Ini anak untuk agama. Lah saiki ngomong Islam do katut wong kapitalis. Rumah tanah mungkin nak tuwa sing rumah sapa iku omongane wong awam, wong ra salat lha iso omong ngono. Lah kula ora gelem ngomong ngoten niku. Lah anak kula sering tak didik. Nanti kalau bapak mati ya didoain terus tetap seneng Fatihah, seneng ya ngajar Quran ya sudah. Kula mboten ate bayangno sampeyan tuwa di rumah tanah iki mboten biasa. Zaman rengono anakku wis di rumah pangeran. Nah, misalnya kena tuwa di rumah tanah zaman rengono anak mungkin sing rumah sapa? Wong tua, kok wong tuame mbok uripno meneh ben hormat kowe kok aneh-aneh ae. Teori-teori makhluk wis batal terus jenenge. Lah Quran ngeten iki wis mati. Nggih, Quran cerita kados kulon wis mati. Orang tuh enggak ngerti sirine kena apa Maryam dadi wong luar biasa. Mergo ibuke sebenarnya inni nazartu laka ma fi batni
muharraran. Ini anak untuk engkau, maksudnya akan mengitmai agama engkau. Saiki ora nyelamati anak ku ben sok ben ngitmai awake dhewe. Kowe iku sapa kok men dikhidmati anak? Jare pangeran kowe iku sapa? Wong kowe sing kelon ae kok kepengin dikhidmati. Wis entuk enak kok tuane njuk apa? Enak. Tapi nek mbok balekno pangeran kan sakake. Waras ya iku wis ngerti nek ra apa-apa kok anake dianggap asete agamane pangeran. Mulane Kanjeng Nabi nak muji Sayyid Hasan Husain Ibn Abniha adalah sayyidun wa inna wa yuslihu baina fi'atin azimatin. Soben gunane Hasan iki sing ndamekno dua kelompok sing tukaran. Iki masyhur. Yang menghentikan perang Ali Muawiyah adalah sa'iwisi Sayyidina Ali kabundut. Pemimpin diambil alih Hasan, Hasan ikhlas dikekno sinten Muawiyah. Setimbang tukaran terus sepepean. Akhirnya jadi dinasti Umayyah mergo Sayyid Hasan enggak meneruskan warisan saking sinten Sayyidina. Jadi eling-eling ya mulai badhe ngaji niki aja main-main kalian sinten anak mari kualat paham nggih mari napa. Ya itu tadi kalau orang lain Anda hormati karena kalimat tauhid, doa kalimat itu kan ada pada anak Anda kan? Cuma siale anak mergo anak mbok amu-amuan kan? Jika Anda hormat orang lain coba karena apa? Karena dia muslim. Lama anak Anda muslim kan berarti statusnya loro anak plus Islam. Berarti kan disebab loro kan? Ya bener bapaknya kancam. Umpama kiai muwayah gue hormati to orang nggih Pak. Lah aku malah loro, ya kiai ya bapakmu. Akhirnya bariku hormatin, tak angen-angen bener Gus. Statusnya bapak iku loro Gus, kiai mbek apa? Bapak. Karena wayah mangkel deh. Padahal nak kiai ini wayah dekne gak berhak mangkel. Ya kudune kan padha wae. Ora iso itu kan secara psikologi piye hukum ana psikologi. Hukum gini apa? Hukum. Paham gitu. Terus kula suwun sampean iktibar mbek Nabi Ibrahim, Nabi Ismail niku sing dibakar sing tauhid. Contoh ketiga, ben sampean yakin bahwa teori saya itu benar. Ketika Nabi Yakub kapundhut, am kuntum syuhada id hadar Yaqubal maut. Ketika Yakub kapundhut napa? Itsqala li banihi ma ta'buduna mim ba'di. Ketika Yakub badhe kapundhut, anak-anake diundang, "Cung kowe bar iki nyembah sapa?" Qalu na'budu ilahaka wa ilaha abaika Ibrahim wa Ismail wa Ishaq ilaha wahida. Kula nggih nyembah kados sesembahane leluhur-leluhur kula. Artinya apa? Hubungan mereka taunya leluhur saya itu pengidola Allah, leluhur saya itu kalimat tauhid. Ya sudah perilaku kita ya kan seperti leluhur saya. Dadi ora ana pikiran mereka iki warisan iki aset, bapakku dagang apa dadi pedagang. Lah nek rugen bapakku melarat tak terusno. Mergo niru bapak nak terus-terusan ngono bapakmu goblok ya karek. Lu coba kalau alasane terusno ngomong sering, lan terusno perjuangane bapak kan apa ya terusno bapake melarat terusno melarat. Bapake bodoh terusno bodoh. Lan sing bapake tau ning LP ya terusno. Mana aneh wae. Orang-orang gak ono sing bener teori ini wis gak Quran iblas. Terus Nabi Yusuf nggih sami. Nabi Yusuf ketika meromosekno hubungan dengan orang tuanya gimana? Ning gone kanca-kancane ning penjara. Wattaba'tu millata abai Ibrahim. Niku wattaba'tu millata napa? Abai. Ketika Nabi Ismail ditanya teman-teman penjara, "Kamu itu siapa?" "Saya pengikut agamane nenek moyangku, leluhurku iku abai mulai Ibrahim saat terus disebut." Jadi artinya apa? Kenangannya seorang Yusuf ya bapaknya bertauhid, paham ya? Paham ya? Kenangannya Ismail ya bapaknya bertauhid. Ibrahim melihat anaknya karena ini kader tauhid. Lah saiki wong delok anak iku macam-macam. Pemene sing duwe kerajaan, duwe aset-aset bisnis. Mulane kula niku alhamdulillah mulai riyen. Dan ini saya tidak merasa paling benar enggak, karena saya tahu ini ya dari bapak saya. Dulu bapak sama saya itu hormat sekali. Anaknya bapak paling dihormati bapak itu saya, karena saya mulai cilik bapak yakin aku paling alim. Mane panggil kula ngalim ora pati ora sing gawok. Kula riyen pertama lahir mbah kula ngendikan sampean putuku sing alim mbah. Pas kula SD nggih ngoten. Kakak-kakak saya itu SMP semua kecuali saya, karena mbah saya dulu ngendikan bapaknya bapak itu ngendikan sampean mbah ora usah sekolah. Sampean sing alim mbah. Ya itu agak merugikan saya sebetulnya. Karena ketika aku alim jadi ngomong wis kayak ramalane Mbah Bae jadi waduh akhirnya kan enggak dianggap spesial itu karena sesuai ramalan para nopo leluhur gitu. Wah. Ya rada merugekno asline, tapi itu
Ya, tapi akhirnya itu tadi, saya memang nggak tahu rasanya disentak bapak, dimarahi nggak pernah. Akhirnya saya tiru. Ternyata ketika bapak sepuh ngendikan, aku itu mesti mati. Sing nerangno seneng Quran iku kowe. Ana proyek Quran sing rong tak lakoni, misalnya nerangno tafsir maknane Quran. Aku yakin sebenarnya sing iso iku kowe. Begitu juga saya mungkin nanti di anak saya. Ana proyek sesuatu yang mungkin saya tidak bisa, yang bisa anak saya. Ya entah apa nanti bentuknya terserah pangeran. Ora perlu aku sing marahi pangeran nggih, berarti terserah pangeran. Malah repot nih, malah repot. Tapi kalau suwun lewat ngaji niki, ojo geman hubungan anak bapak liyane urusan tauhid. Mau lanjutan itu, nak ben selamat dunia akhirat latih wattabi millata Ibrahim apa Hanifah. So wattaba millata Ibrahim Hanifah. Wis jelas kita itu untuk syariat anit tabi millata Ibrahim apa Hanifah. Lah milai Ibrahim ku nganggep anak iku aset napa tauhid. Dawe Imam Abdul Hasan As-Sadili sampean delok teng kene hikam. Nak teng kitab kula nomor 15. 13 nomor 15 juz sekali. Min syarril waswasil khannas alladzi yuwaswisu fi sudurin nas. Iku dawe Abdul Hasan As-Sadili, waswas iku apa? Wong Islam dielingno dosane terus nganti ra terlibat ngurusi masjid, ngurusi pondok, ngurusi keapian mergo ngrasa awake urung suci. Akhirnya semua wong Islam mengabaikan kebaikan. Lha iku akal-akalane setan. Ngono iku akal-akalane setan. Mulane aja geman nyentak anak ora kok. Wah anak jajan 1000 entek, 2000 entek, 10.000 entek. Wah anak jajan terus ngene. Terus iku jam piro? Misalnya anak jajan sampai sekolah jam 7, berarti jam 7. Engko bar sekolah jam 1, peturu jam 9, berarti lagi 3 jam. 3 jam nak sedina 24 jam kan 24 jam gak jajan. Terus iku ning ndi jajan? Lha mboten ate kula nyentak anak. Bocah kok amen jajan mboten ate. Kula wedi pangeran takoki 24 jam kalong 3 jam kok terus-teruse ning ndi? Wong anak kula nek esuk ya subuh nggih jamaah, bar magrib ya ngaji. Bojo kula sering tak elingno. Gus bocah mbok longgar mari sok ben nakal. Longgar apaan? Mampunya menjajan terus. Terusnya pirang jam. Mau ya ketok ya subuh ya sekolah ini jelo kelas mulai jam 7 sampai jam 12 sampe ngaji ya bar magrib meh nganti isya. Ketoke terus belajar terus salat. Ketoke luwe akeh iku ae men omong yo. Takok. Padum bela anak lho ora aku wis kadung marek pangeran. Dadi pokoke aku hubunganku pangeran eling sing nikmat-nikmat wae wis ra eling di situ. Ya pancen iku perintah pangeran. Fazkuru ala Allah. Allah iku maknane nikmat apa musibah cek tak jawab. Misale ki di bojo judes nuntut dhuwit macam-macam. Kowe aja eling iku tok. Ben nuntut kowe wis bener. Misale nuntut lanangan liya iki, misale bojo njuk wong lanang liya. Ana wong ganteng jaluki dhuwit, malah bingung to. Wis bener jo kowe wis bener berarti normal lah bojoku njaluk aku iku normal wis bagus. Paham nggih? Terus ketika bojomu ngamuk, Mas, kuwi wae bar listrik wae blonjo entek sakmene kok pokoke mau sakmene. Bagus rasional. Mang kebutuhannya banyak kok tak kei sakmene. Bagus, motanya masih jalan. Kowe eling-eling sing bener toh. Suami wong lanang misale banting gelas. Bagus lah, banting dasku malah koyo opus das. Jadi dekne milih banting sesuatu yang enggak ada pidananya. Paham gitu, jadi kena bojo banting gelas. Sekali-kali diapresiasi. Dia milih banting sesuatu yang enggak ada pidananya. Coba kalau banting anak saya, itu kan pidana. Loh, bagus kan milih sesuatu yang enggak ada pidana nih. Berarti kan otaknya masih bagus. Lah ya misalnya banting Quran murtad, banting manusa kriminal. Terus dekne otake jalan milih gelas. Pemenang nak gelasnya plastik bagus lagi. Ini yang paling saya khawatirkan. Makanya kemarin pas acara 100 harinya Mbah Mun, kalau bela Mbah Mun itu mati-matian termasuk yang saya bela adalah Mbah Mun itu baik sama siapa saja, termasuk sampai orang fasik. Karena tadi kalau orang fasik itu utang jasa sampai orang soleh, setidaknya kepengen niru orang soleh. Tapi nak orang fasik hanya punya utang jasa sampai orang fasik, dia akan selalu terikat sama orang fasik. Misalnya ketemu konjone fasik disangoni, ketemu konjone fasik ditraktir, pas ketemu wong soleh disinisi, akhirnya wong soleh dendam, sampai wong fasik tertarik kan. Makanya saya punya hadis untuk makalah itu,
Rasul akli badal iman billah at-tawaddud ilan nas wastina'ul ma'ruf ila kulli barin wa fajirin. Jadi setelah akal mengantar kita iman billah, akal harus kita gunakan untuk supaya kita berperilaku simpatik dan berbuat baik kepada siapa saja ila kulli barin, baik pada orang baik maupun orang fajir, orang lajut. Logikanya tadi, misalnya Zaid itu fajir, ketemu tambahannya fajir di traktir, di keimangan, ketemu soleh di sini sih. Dia nggak mungkin tertanam simpatik sama orang soleh karena kenangannya buruk. Sementara sama orang fasik dia tertarik karena kenangannya baik. Kayak apa buruknya kita kalau ngadap iso? Nggak ada seorang wong soleh itu ya apian kabeh. Bapak mbok sapa ya apik. Mbah Mun ya apik. Kita tahu dulu Gus Dur mbek sapa ya sawante ya. Karena tadi ada filosofinya, seperti itu ada ilmunya. Tapi ya ana wong sing ilmune iku mok tuke wong apik, wong elek apike kurang penggawean ya wis ilmune lagi tok kono ya apik wae, pancen ngajine lagi tok kono. Kapan-kapan diulang meneh. Ditambahi ilmu ya, paham. Tapi iki mau cerita kira usah tersinggung. Mergo ilmu ya tok kono. Lah ya iku tak naikno kelas, maksudnya iku nangis anak hilang mergo lam yusolli wa lam yasum. Kedua yang ngerasa dosa mbek bapak, terutama mbek bapak karena dia orang sepuh. Ya Nur Salim anak tujuh. Saya tuh masih ingat betul. Zaman Romusum mung di TV niku kiai pertama di TV nak sarang Mbah Mun nak narukan bapak. Mbah Mun nak TV yo ora isen, kadang lawangnya dibuka. Kamu ya ora nak Mbah Mun delok ningali TV. Pas iku kiai delok TV ku JF. Mbah Mun santai. Awake dibuka delok TV. Dulu ya kiai do eskal cuma wong alim biasa lah dorawani kan biasa kan sing melanggar wong alim kan dorawani. Ya gremeng ya akhirnya dadine gremeng. Biasa long soleh kan tukang gremeng biasa. Tapi orang itu akhirnya sadar karena tadi dia gak diperhitungkan. Ini bocah itu ya selawase bocah. Ketika dikekang delok TV ini wong tuane malah delok ning tonggo. Yang parah adalah dia merasa utang jasa ya mbek tonggo. Pertama numpak sepeda motor ya disilai temannya. Akhirnya koncone iku wayahe umur kerja katut. Karena di rumahnya dia koyo neraka, ora tau dikek dhuwit sebelah ikon ngaji. Servisnya kurang kok. Perintahnya banyak. Wong tentara wis digaji. Satpamnya digaji. Jadi kan kon ngaji terus tanpa gaji. Kan gua ambek anakku semua yang pun. Lah anak kula terus digugah biasa nganti saniki. Memang itu ajaran saya. Istri saya itu kan keluarga Sidogiri itu dulu eskal. Zaman Bihaja Alid Hasan itu anggar betujuk duit kalau turulah digugah. Memang saya perintahkan. Dulu ya eskal istri saya tapi tak terang no. Orang paling harus terganggu oleh anaknya itu orang tuanya. Nah aku rada digugah terus jaluk mbak-mbak kangkang saking mbak-mbak kangkang. Orang harus terganggu oleh anaknya itu orang tuanya. Kalau Sidogiri kan adatnya kan nggak sopan seperti ini. Saya bilang sopan itu kebutuhan setelah ilmu. Menurut ilmu adalah anak yang harus diganggu anak itu orang tuanya itu menurut ilmu. Sopan kok sih, bakas kok sih. Nomor loro telu. Aturan ilmu ditegakkan dulu. Kalau jadi korban anak harus orang tuanya. Ketika anak ingin uang harus orang tuanya yang jadi korban. Jangan orang itu ilmu. Yang kedua kalau kita baru bicara etika. Nah iso jaluk pas tangi masalah lagi bocah. Lah nak nurut etika aku jodoh aku yo pas aku seneng pas apian. Akhirnya bojoku nurut, karena bojoku ya keluarga kiai suka ilmu. Ternyata gede-gede ya mari mbak, Anggris gede-gede ya isin mbak mari nopo. Tapi kan jelas bocah ini utang jasanya mbak tua. Bahkan saya sudah gede mikir bapak wapek tenan turu tak gawe gak tersinggung. Lu kalau biasa 10 menit turu 3 anak lo jam melaku-melaku, ya kalau melaku-melaku. Berapa kali saya ngaji terlambat 10 menit, 5 menit gara-gara anak kulo lebih tugi lungo, biar jam melaku-melaku tak turu. Karena jangan sampai kita ini misalnya demi ngaji, anakku jam melaku-melaku rata turut. Akhirnya anak saya tuh dendam sama ngaji. Gara-gara ngaji, aku gak dijak melaku-melaku bapak. Akhirnya nganggap ngaji ku problem. Akhirnya roh-rohin itu problem kayak gitu. Oh bapak demi keriting ya kan. Roh Mustafa demi jenggot ya kan. Kan panjang. Akhirnya roh rai-rai ini rai trauma kan. Nah, itu kan gak bagus. Tapi nak tetap melaku-melaku, nggak wes pas melaku-melaku tetap ngaji. Anak itu punya kesimpulan ternyata saya masih nomor 1. Keriting nomor 2. Keritingnya ya maklumi nak waras. Umpamanya aku ora anake kan. Makanya saya itu dugaan saya kenapa Rasulullah ketika beliau sujud Hasan Husain ini menganggap Rasulullah digo jaran-jaranan. Cara Jawa digo napa? Rasulullah ditumpahi be Hasan. Sing masyhur itu Hasan. Ya tentu Hasan Husain tapi sing ning riwayat itu Hasan.
Iku Rasulullah lama sekali sujud. Sampai sahabat itu karena saking dekatnya wahyu, zaman itu cara berpikir ahadasa fihi syai'un atau ahadasa fin nabi syai'un. Apa nabi ada wahyu baru sehingga sujud selama itu. Jadi sahabat belingu ya penting. Akhirnya orang sing enggak ya rugen-rugen niku udah enggak. Mereka sujudnya agak wajar apa? Kan nabi kan tentu istiqomah. Biasanya 2 menit ya 2 menit, biasanya 1 menit. Ini kok sampai 5 menit semua. Akhirnya sahabat langsung gak terima undangan. Iya ada wahyu baru bahwa aturan sujud harus selama itu. Doang. Jebule ono Hasan. Oh iki to perkara ne. Tapi baru kayak sahabat beling iki ono riwayate. Cara dene ra nginceng. Jadi kadang beling ya penting. Tapi sing beling ben sahabat. Mergo tetep akeh ganjarane. Iki ora usah salat dangak-dangak ngono ora usah. Kau belingi sahabat paling ngono belingmu kebablas. Akhirnya Nabi ngendikan, tadi saya sujud, sebetulnya saya ingin standar, ingin istiqomah, tapi ada cucu saya. Terus alasannya Nabi, ben putuku ramangkel be aku. Jangan sampai kebaikan itu jadi problem bagi anak cucu kita. Coba misalnya Nabi bagi rasa iki, tak cilik nomor tok ora usah mecut biasane. Duh, nek ono cah cilik teko jare karena khotibe tersinggung, tidak ora dirungono. Dia komen jadi khotib kanikono kok diganggu apa? Biasanya sing ngamuk khotib. Dulu pernah beberapa masjid itu kayak pengumuman anak kecil kan. Iku sing nglawan ku tangan sekitar ku. Ben dolanan nang masjid. Dolanan germa malah kowe sudah bingung. Ngrame ya enggak ganggu khotbah. Gak penting syarat rukun. Secara aku ini bisa penting. Penting kalau cuma ora tau meneliti ngono. Tapi yang saya pastikan gini ya, secara ilmu itu muqaddam alal adab. Ilmu itu harus didahulukan alal adab. Ada hal-hal tertentu yang menang adab, tapi yang ilmu yang tidak wajib. Tapi nah, ilmu fardu ain pasti menang ilmu. Jadi ya mau tadi misalnya, akhirnya anak kula nggih biasa gugah kula nganti saiki nggih biasa. Sing terutama sing alit, nak sing gede nggih isin dhewe. Karena tadi bojo kula tak omongi ngono, kan ape lunga tadi kepentingan harus gugah saya gugah. Yang harus diganggu seorang istri adalah suaminya. Supaya aturan main itu jelas. Mbak dalam saya saja berani gugah saya. Karena tak atur mbak dalam saya yang bagian ibu. Tapi kaidah kali ibu gerah. Saya di rumah gugah. Totok omah. Jika supir kula ya wani. Karena itu kaidah. Jangan sampai misalnya ibu gerah jam 1:30 karena etika. Nunggu kesebak wungu misalnya. Itu kan parah. Terus akhirnya sampai subuh. Jadi ilmu itu harus muqaddam. Apa? Bahwa ibu itu segala-galanya. Sampai sekarang, saya beberapa kali 1:30 ditotok mbak dalam atau kang dalam ke sibuk gerak ini. Saya bangun langsung bawa ke rumah sakit atau gimana. Etika itu badal ilm. Jadi ketentuan ilmu itu nomor 1. Iya, gue cukup. Mana iki kok delok TV itu rasa etika sebenarnya. Tapi mesti mbok pikir gak delok ning omah tapi delok ning tong. Apa diganggu wong tuane mbek ganggu tanggane. Lho ganggu tonggo misalnya, tapi tanggane seneng. Misalnya wong ibu-ibu kepen ndelok Angling Darmo, anak ndelok Teletubbies, ya kan ora sambung. Tetep ganggu. Ibu-ibu di selera enggak misalnya. Misalnya kepen ndelok sinetron, anak ndelok Teletubbies misalnya. Ayo, Mustafa ndelok film ISIS. Ya kan jenenge wong kan selerane beda-beda. Naruh kan ndelok bolot misalnya kan. Wong aku es kiai, celok wong alim. Misalnya aku delok TV nganti saiki ya mak lampir. Mergo ora mikir, aku pokoke seneng delok TV ora mikir. Bojoku ya eskal. Nah, cawe itu kan seneng delok film wong ayu-ayu, mergo delok penampilane. Aku seneng delok mak lampir, Angling Darmo sing lucu-lucu, sing mokal dadi karwan ra tak pikir ngono. Mergo aku tahu dikeluwi kiai delok sinetron, ana pemeran sebagai ustaz. Terus ustaz iku fatwa ning TV dipikir gak tenan fatwa iku. Lha sinetron kok mbok pikir. Kita sing merano ustaz iku. Ya sing merano ustaz kan kadang fatwa gitu. Lah kiai iki delok tersiksa sampai fatwa ustaz iki. Tadi kan ulun tersiksa Gus sampai fatwa ustaz ning TV. Ustaz sapa pemeran ustaz tersiksa. Lah nama lampir kan gak mungkin mikir fatwane mak lampir. Tapi setan wis setruk. Kok ngenteni ngekek was-was aku sebelum tak tinggal delok mak lampir. Aku ngerti kok setan wae was-was aku ngerti. Ada masjid yang kelihatannya sepi. Jamaahnya ya sedikit apa, tapi kadang-kadang diridhoni Allah. Kenapa?
Karena masjid itu enggak menjadi problem sosial bagi komunitasnya. Saya beri contoh, masjid ramai tentu baik, enggak perlu saya ceritakan, karena masjid ramai itu ya mesti baik. Masjid yang banyak jamaahnya tentu baik, itu enggak usah dibicarakan. Tapi ada beberapa masjid yang sepi, tapi Allah itu suka. Kenapa? Karena lembaga agama itu enggak boleh mengganggu sistem sosial. Jadi kita tidak pernah tahu cara berpikir Nabi. Yaitu banyak kan sahabat habis sholat duhur, ba'diyah di masjid, qobliyah di masjid. Apa kata Nabi? La taj'alu buyutakum kuburan, cung nak apik aja mbok entek-entekno ning masjid. Omam ya bagiai keapian. Rumah kamu jangan jadikan kuburan. Jadi sholat sunatnya di masjid, ba'diyahnya di masjid. Pulang-pulang tanya, "Mah, makannya di mana?" Terus marah-marah karena kurang disediakan makanan. Kan lucu kan? Di masjid qobliyah, ba'diyah pulang-pulang tanya apa? Makanan. Tersinggung lagi kalau belum disediakan. Akhirnya apa? Anak-anak kita yang kecil kenangan melihat bapaknya itu apa? Bapak itu orang yang kalau dari masjid tanya makanan dan marah kalau tidak kesampaian. Coba kalau kamu datang dari masjid sholat, kenangan anak kamu apa? Bapak itu orang yang kalau datang dari pergi sholat. Sehingga kenangan anak-anak kita ini melihat kita sholat sujud di rumah. Sehingga Nabi membahasakan apa? Jangan jadikan rumah kamu sebagai kuburan, kasih jatah sholat. Sehingga ulama mengatakan jamaah itu paling baik itu di masjid untuk jamaah fardu. Untuk sholat sunat beberapa malah sebaiknya di rumah. Sehingga saya ini sebagai kiai ya sering bingung. Bingungnya kadang ada orang terlalu overacting, ingin masjidnya ruame sehat. Yang satu enggak. Saya ini sering dipamiti. Biasa akhirnya bingung. Bingungnya ya barokahnya ngalim itu bingung. Kalau enggak ngalim malah enggak bingung. Karena ya sudah harus gitu. Sampai tak beritahu ya. Nabi awal ngendikan itu ju'ilat lanal ardu kulluha masjidan. Semua tanah Allah itu hakikatnya masjid. Apalagi ini rumah kita. Anak kita biar menyaksikan saat kita sujud, saat kita baca Quran, saat kita ngaji. Kalau semua ini di masjid, kemudian Anda di rumah taunya makanan, menuntut ngopi, menuntut kenangan di keluarga kita kurang baik. Makanya Nabi membahasakan apa? La taj'alu buyutakum kuburon. Jangan jadikan rumah kamu sebagai kuburan. Apalagi ada pepatah lagi, al-ummu madrasatul ula. Ibu adalah madrasah pertama. Coba kalau kita ngajarin Quran di rumah, ya tentu masjid ya tetap ada kegiatan, tapi jangan sampai mematikan rumah. Sehingga kita sebagai ulama itu ada masjid rame ya seneng, ada masjid setengah rame ya nggak apa-apa. Asal efeknya menyebar ke masyarakat. Jadi ramenya masjid ya baik, tidak rame kalau yang rame ibadah di rumah-rumah juga baik. Maka dulu zaman Nabi Musa malah istilahnya waj'alu buyutakum qiblata wa aqimus sholat. Jadikan rumah kamu sebagai kiblat, sebagai tempat ibadah. Coba kenangannya Nabi kalau sholat malam itu di rumah apa di masjid? Di rumah, sehingga Aisyah punya kenangan sampai hatta waromat qodamau, sehingga kakinya Nabi bengkak. Dan Nabi alami saja. Kamu kira Nabi sholat punya kayak anak-anak sekarang kan yang ada ruang sholat. Ternyata hanya dipasang sajadah sama tasbih, nggak pernah dipakai. Kalau Nabi enggak, yang dipakai Sayyidah Aisyah itu ya tempat sholat. Sehingga kata Aisyah, Nabi itu sholat di tempat tidur saya. Kalau Nabi sedang berdiri, kakiku tak selonjorkan. Kalau Nabi sujud, kakiku tak ingkretkan. Ya di tempat Sayyidah Aisyah tidur itu. Nabi sholat. Pas berdiri kan berdirinya Nabi lama, Aisyah selonjor. Pas Nabi mau sujud, kakinya diingkretkan. Segampang itu Nabi. Akhirnya apa? Kenangannya Aisyah sebagai istri itu doa-doa tahajud, doa-doa. Coba kalau Nabi tahajudnya di masjid, Sayyidah Aisyah tidak punya kenangan doa-doa apa? Sehingga kita harus ngikuti ngaji. Sehingga kalau nuruti teori ya, sholat itu ibadah. Sebaiknya kalau ibadah ya di tempat ibadah. Tidak seperti itu cara pandang. Kata Nabi, semua buminya Allah adalah saksi kita ketika ketemu Allah. Semakin saksi itu banyak, maka semakin baik. Maka kalau sholat sunat, kesunatannya itu pindah-pindah tempat. Tapi ya jangan terlalu habis di sini terus pakai mobil ke sana gitu. Iya, kalau pas di perempatan ada orang cantik nggak jadi diterusin nanti.
Tapi ini sama saya cerita ya. Jadi di antara mengkaji Quran itu mengkaji cara Allah membuat khitab. Dan yang kunci semua adalah Allah adalah zat sing otoritatif, malikul umurikul dia, pengendali dari semua. Maka kalau nyifati Allah ya tetap yaghfiru liman yasha wa yu'adzibu may yasha. Paham gini penting kalau aturaken dados kula nggih mungkin hanya sekali niki muqaddimai kitab ini sudah saya cek hadisnya. Ini kan kitab Ihya, terus yang terakhir itu sarahnya Ihya Sayyid Zabidi. Sayyid Zabidi itu yang mensarai Ihya. Kebetulan kalau kemarin itu sering menghatamkan Ihya. Urut, maksudnya buatan maca acak, buatan urut. Nah, sampean kan ya ora urut, ya ora hatam. Jadi artinya umpama maca ku ya mungkin tahu hatam tapi ora urut. Kayak ngaji kilatan, nak ngaji hatam tapi buatan apa? Urut. Ihya itu dikarang tahun 450, beliau lahir kapundhut 505. Ora ana sing nyarai, 600 tahun enggak ada yang mensarai. Sing nembe tahun 1200 wonten sing nyarai tiang alim saking Yaman, termasuk Sayyid dzurriyyah Kanjeng Nabi ini jenis Sayyid Murtadho napa Az-Zabidi. Wonten sing maca Zubaidi tapi kalau nak maca Az-Zabidi. Nah, ketika saya baca itu terakhir beliau di kesimpulan pada akhirnya sing diridani Allah itu nanti hanya orang yang saling mencintai karena apa? Karena ini yang menciptakan agama, kata beliau, karena ini yang menciptakan apa? Agama. Terus Sayyid Zabidi nyontohkan orang Islam yang paling fasik hukumnya gimana, ini juga ikut menciptakan agama. Ini misalnya begini ya, di Jogja misalnya kan mayoritas Islam, masih preman jenenge Nur Aini, enggak misalnya sing wong nakal jenenge Solikati, sebagai masih gini. Paling ndak itu kalau ditanya masjid itu roh, ya rajangkal nak orang Islam. Ya kita menjadi mayoritas pe Jumatan raisin, pe salat raisin, mergo mayoritas Islam meskipun ketemu orang-orang yang tidak napa salat. Tapi kalau ada misalnya hidup di Australia atau hidup di Ambon, namanya siapa Martinus, sopo jeneng Kristen, terus kita takok apa sholat, kita takok masjidnya rawani, wes meragukan orang ra jelas, sing ditakoki tidak nopo Islam. Tapi wong fasik sing ra sholat lah asal Islam, kita takok masjid itu rasungkan wong dekne Islam. Itu zaman Sidina Umar ngendikan apa orang fasik Islam dapat saham ghanimah, jawab Umar dapat. Karena memperbanyak kuantitas. Lah iku ya al-mutahabbina napa? Fillah. Kula niku nate diceritani kanca-kanca tangga kula sing kerja teng Malaysia, TKI teng Malaysia. Itu pernah satu kapal tuh saking banyaknya penumpang itu ada Jumatan karena pas dina Jumat. Walhasil penumpang sebagian sing non muslim gak seneng. Karena dak bawah itu dipakai Jumatan, yang tempat publik itu dipakai Jumatan. Wong Islam senengane ganggu wong ae, wong kapal wek wong akeh dienggo Jumatan. Itu sing ngomong ngono dijotosi. Sing jotosi iku sing ra Jumatan. Dadi yo dene ra Jumatan jagongan mbek Cina. Ngono niku tangga kula. Aku ra trimo Gus tak jotos. Lah kok Jumatan nggih mboten. Jadi jangan kira orang Islam yang tidak Jumatan itu tidak bela yang apa? Jumatan. Kok dua iman, dua apa? Dua iman. Ya Islam sing kereng-kereng ngoten niku terus saleh kok sampean nggih boten. Nggih seru-serunan ngoten mawon, tapi nggih penting. Lan ngendikane sing aran hikam, umpama nure wong mukmin sing maksiat itu dipadangno iku tembus langit sampai akhir bumi. Iku mukmin sing mbak napa? Maksiat. Mergo ana nure iman, nggih ana nure iman. Lah nure iman ngopo? Ndekne nyebut Allah. Coba yang mentabukan Tuhan Yesus itu siapa? Wong Islam sak donya mergo darani pangeran namung Allah Subhanahu wa taala. Artinya dekne duwe ketakwaan yiku nyingkir liyane Allah kemungkinan menjadi Tuhan. Dia tetap ikut sebagai duta kita menafikan selain Allah kemungkinan jadi Tuhan. Soal dekne zina, maksiat, maling yiku maksiat ngono wae, tapi tetap dekne membunuh orang mlakune teori non apa Islam. Lagi sama saya hitung secara ekonomi, mugo kowe dadi pangeran. Kowe mari ora roh nek Allah ngitung per miskolan apa? Cara saya hitung cara model dagang. Sak Bantul lah misalnya contoh sak Bantul iku Islam kabeh, gak salat kabeh. Sing salat iku mau 10%. Berarti butuh masjid misalnya 100. Tapi berhubung Islam kabeh gak butuh gereja blas.
Berarti kan nggak ada sistem bisnis yang karena faktor nopo gereja. Atau patung Yesus ora payu, gereja ora payu, mergo Islam kabeh. Artinya sebab nggak ono gereja itu sebabnya apa? Sebab pokoknya Islam soleh pasal Islam. Mboten tak bedheki. Sebabnya ora ono gereja itu asal Islam apa kudu Islam soleh? Asal Islam. Berarti asal Islam itu wis iso gusur kemungkinan ono tempat kemusyrikan. Mbok sekali-kali ngregani wong sing ra saleh kancamu ya kowe dhewe udah sawangane ora siap aku ngelem ora saleh. Olehmu sombong lho, padha ora saleh kok ono ngelem ora saleh. Artinya memberi kontribusi kan tetap. Memberi kontribusi keantian kepada kemusyrikan. Paham ya maksudnya? Dan berjumlah itu berlipat-lipat tiap ono wong Islam berarti ngurangi populasi napa kemusyrikan. Bariku kowe dhe anak senajan ora salat. Pokoke pangeran Allah, pangeran liyane Allah gak masuk akal. Akhire anak yo muni Allah ya ora paham. Pokoke pangerane Allah. Wah kata, mulane sing diarani iman kuwi ya mok syahadatu alla ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah sing diarani. Lah sing diarani Islam lah iku ana butuh salat barang. Lah saiki wong ku bodho masal. Mangsane iman mbek Islam ku dadi sita. Padahal sing diarani iman kuwi pokoke nyekiyakini nek ana Allah. Lah sing diarani Islam. Lha salat itu rukun Islam ta rukun iman? Rukun Islam. Tapi nganti ya do lali padahal ngaji mulai cilik. Kulo pura-pura dibantah kiai seputi lho Gus, mung kadung Islam kok ora salat. Iman niku rukun iman, nak salat iku rukun. Angel nerangno kowe. Jadi salat kudu asik, kudu enjet. Nak asiknya kudu cepet lah, penting asik. Ibnu Abbas nak salat cepet. Ditakoki, kenapa engkau kok salatnya cepet? Ubadiru wasa isa syaitan. Setan toto-toto penoto aku, ape godo aku jebule salatku wis bar. Madhab ngono iku ya ono wong. Ya rada ruwet, madhab kula rada ruwet, tapi ya duwe dalil. Ya macam lho Nabi niku nate, Mu'ad bin Jabal iku salat suwi. Makmume gremeng mergo ape ngurusi sapine. Bareng lapor Nabi sing dibendero sing gremeng. Mboten sing macane suwi. Ya pokoke bangsa kula ngriwanto sing ngoten-ngoten sing gampang-gampang. Cocok. Terus penting aku seneng salat ku mboten prop. Mboten apa prop? Nabi nate sujud. Niku ditumpaki Sayyid Hasan Sayyid Husain. Niku dibarno suwi. Mboten nyentak. Putune Nabi ono salat kok digo dolanan mboten. Andai kan Nabi nyentak Sayyid Hasan Sayyid Husain, maka salat dianggap problem. Gara-gara mbah salat aku disentak. Jika salat problem bagi anak Nabi mendel. Sehingga kita harus melatih sholat itu nggak boleh jadi problem bagi keluarga kita, bagi anak kita, bagi komunitas kita. Sehingga wong ape makmum ora wedi. Nah misalnya karena di waktu mau 5 menit, sing imami Baqarah, waduh bar. Tapi nak sing imami main kulhu kan, paling kulhu. Imam bangsa ngene iki mesti kulhu. Lho ngoten hadise nggih kathah, wonten imam main kulhu mawon. Akhire makmum matur, ya Rasulullah niku nak ngimami main kulhu mawon. Ditakoki ben Nabi, kenapa kowe maca kulhu terus? Mergo niku sifatur rahman niku namung nerangno Allah, mboten nerangno politik, mboten nerangno dhuwit, mboten nerangno kepentingan pribadi. Kabeh namung nerangno Allah. Aku bar dikandani Jibril dawuh Allah seneng kowe mergo kowe seneng kulhu. Ya hadise wong Jawa sing bangsa ngono-ngono iku wae wis ngono. Mboten iki pancen makom kula makom ngoten, nek wonten makom sing luwih sempurna maca surat Qaf nak Jumat, maca surat Munafikun nggih monggo. Niku sak dhuwure kula. Sing ngomong ampun kula, mergi nak sing ngomong kula mungkin sampean komplain ribet. Kula ndek kanca latihan nyai, Beb. Salat Id khutbah cerita. Wong sing poso Ramadan sumaat ba'ahu sitan min Syawal, faka annama somat dahron apa? Kullah. Bareng tanggal 2 kancane dolan ndekne rokokan. Ana wong tuwek wis poso. Ah semane mbah aku wis kadung poso jebule jenengan gak poso. Semenjak iku dekne kuwapok dalil sumaat ba'ahu sitan min Syawal, mergo tanggal 2 wonten wong sepuh lugu poso. Jebule kiai sing dalil wau ora poso. Bar kejadian ini langsung sowan teng kula Mas Idul. Wis Gus jogeman dalil perkara sing ra iso nglakoni. Mulane kula dalil nggih sing ringan-ringan. Abe dalil sing berat-berat jebule mboten saged napa nglakoni. Tapi saya pastikan Islam niku gampang. Wong pangeran takok Nabi Musa, "Wa ma tilka biyaminika ya Musa, sa kowe rene iku nggawa apa?" Beto tongkat Gusti. Lah mbok nggo apa?
Nggih, tinggi macam-macam atawakka'u 'alaiha wa ahusyu biha 'ala ghanami waliya fiha ma'aribun apa ukhra. Dadi ringan. Niku pangeran Rabbul Alamin ngendikan kalimu wah ngene Nabi Musa ngendikane nggih ringan-ringan. Mboten kok sakit dadi nabi ku reputasimu piye? Sing wis Islam piro? Ya sakit. Ketemu pangeran wis dredeg malah ditakoki. Misale kula ketemu Habib Sesowan terus takoki, "Gus dadi kiai sing wis alimno piro?" Nggih pusing kula. Nek ditakoki, "Rembang wae apa?" Kan gampang jawab ya. Wae terasi beb. Kan ringan. Terus lho coba pangeran namung takok wa martil kabiyaminika ya Musa. Kanjeng Nabi nak ketemu Umar dulure Anas. Ya Umar, ma fa'alan nughair. Umar gak ada manuk, duka manuk napa lah diterjemah napa lah, terjemah bedet ya kok ning Arab ora ono bedet malah tukaran tok ribet. Tapi berhubung cacile takok ya Umar, ma fa'alan makna nasibe manuk piye wingi lara saiki piye? Ringan. Sehingga kados wau Habib Syekh cerita sing penting kok setengah 10 wis mangan niku mboten guyon. Mergo Nabi nate tiyang ketik ayul islami khairun ya Rasulullah itamut to amfala katahamal aqobah wa ma adraka napa mal aqobah fakku raqabah au itamun fi yaumin timasuba. Jadi solusi Islam iki kok umume wong. Umume mangan-mangan ya mangan-mangan, umume ngopi-ngopi. Sehingga Islam ini tidak problem bagi publik. Ya Islam itu nggak boleh jadi problem bagi napa? Publik. Umumnya wong seneng selawatan ya selawatan. Itu sing rame sing biak-biak aja mbok hayati terus nangis. Malah wong bingung mikir utang ta apa. Kan ketoke ora pantes nek sampean nangis eling Kanjeng Nabi ketoke ora pantes. Pokoke seneng ngoten.